Ай, Уралым, Уралым, һылыу ҙа һылыу, Уралым. Һүҙем бөтһә лә телемдә, йырым бөтмәне, Уралым. Йырым бөтмәне, Уралым. Югырып кенә мендем тауы башына ултырдым да қая ташына ау сәлемет қайтам Уралым ау тарих ядыр инем ташына Һеҙҙе беҙ сәнғәт кешеһе тип беләбеҙ бит инде. Йырсы тип ишеткәнебеҙ бар. Йырсыға уҡып сыҡтығыҙмы һеҙ? Йырсыға уҡып сыҡманым. Ауылда урта мәктәпте тамамлағас, Өфө ҡалаһына вокаль бүлегенә уҡырға ингән инем. Йылға яҡын уҡыным да ҡайтып килдем. Үҙемдең яратып йөрөгән егетем бар ине, ул армияла ине, мин нейҙә саҡта уҡырға ингән ваҡытта. Анан алда шул дуҫлашып йөрөгән инек. Армиянан ҡайтҡас, ул тәҡдим яһаны. Шунан һуң мин яратҡанмындыр инде күрәһең. Ризалығымды бирҙем дә, уҡыуымды ташланым да, уның менән ҡайттыҡ та керҙек. Тимәк, һеҙ йырға, сәнғәткә хатта ситкә ҡуйып торҙоғоҙ. Ситкә ҡуйып торғанмын инде. Аҙаҡтан һеҙ ҡайтырмын тип уйлағайнығыҙмы ул сәнғәт юлына? Ул турала уйламағанмын. Хәҙер уйлайым да, нишләп бер нимә лә уйламаным икән дип уйлайым. Тимәк, кешелә үҙендә булған талантты алға ҡуйыу дөрөҫмө? Әллә барыбер тормош бәхете иң башта алда булырға тейешме? Бер ҡарағанда талантты алға ҡуйыуҙа һәйбәт дип уйлайым. Тормошто алға ҡуйыуҙа һәйбәттер дип уйлайым. Икеһен дә мин тигеҙ күрәм. Икеһен дә тигеҙ күрәм. Һеҙ бит инде тормошоғоҙ, Аллаға шөкөр, яратҡан кешегеҙгә сыҡҡанһығыҙ, 6 ҡыҙ тапҡанһығыҙ уның менән, береһенән береһе һылыу ҡыҙҙар, шулай бит? Шулай инде, күрәһең шулай. Һеҙҙең ошо 6 ҡыҙығыҙ, һеҙҙең ҙур байлығығыҙ. Байлығым, 6 ҡыҙым, 6 алтыным. Вәдиғә апай, шул ваҡытта һеҙ ошо йырсы сәнғәтен, йырҙы ла хәҙер ҡыуып етергә, тигеҙләргә тырышаһығыҙ. Тырышам, әйе. Ни өсөн тырышаһығыҙ? Нимә һеҙгә тынғы бирмәй? Йыр һеҙҙе ҡалдырмай бит. Мин бер ҡасанда менә йырсыларға, сәнғәт кешеләренә битараф түгелмен. Улар минең өсөн ҡәҙерле кешеләр. Нинди булыуҙарына ҡарамаҫтан, әгәр ҙә ул минең күңелемә яраҡлы кеше икән, менә ошо уның йырлаған тауыштары оҡшай икән, йәки бейгәндәре, менә сәнғәт кешеһе үҙенең һөнәре буйынса нинди һөнәрен миңә оҡшай, ошо кеше минең өсөн бик ҡәҙерле кеше. Элек-электән. Элек-электән мин ул кешеләрҙе хөрмәт итеп йәшәйем. Вәдиғә апайҙың үҙенең дә йыраусы, Ҡобайырсы тигән исеме бар. Әлкә ауыл клубында 10 йылдан артыҡ етәксе була. Шул осорҙа гөрләп торған мәҙәниәт усағын ауылда һаман онотмайҙар. Район данын яҡлап, республикала үткән бер саранан да ҡалмай улар. Һәр төрлө кисәләр, һабантуйҙар өсөн шиғыр, телмәр яҙып биреү Вәдиғә апай өсөн бер шатлыҡ ҡына була. Ҡумыҙҙы менә минең иптәшем Фәрүәздең өләсәһе бар ине, ҡарт ҡарсыҡ, аҡ сәсле. Уның
бұрынғы қомыды хақланған. Ошы қомыдын нишләптер мин клубта эшләгәнгә микән инде, килен менә миндә ошындай бер уен коралы бар. Менә шуны ишеткәнегез бармы дип, ул бер килгәндә миңа күрһәтте. Шуның ул күрһәткәс, миңа ул истәлеккә дип ошы қомыды тапшырды, миңа бирде инде. Шуның ошы қомыды теге улай-булай йөрөтеп, әбейҙәргә күрһәтә торғас, қомыд элек ысынлап та беҙ ҡомыҙ сиретеп нейҙә күңел аса торғаннык, бие йырлай торғайныҡ тине бит инде. Шуның миндә шундай уй тыуҙы инде. Ә нишләп ошо ҡомыҙ менән мин ошондай әбейҙәрҙе сығыш яһатмайым тип уйланым да, шунан һуң әбейҙәрҙе эҙләй башланым. Шунан бер әбейҙе таптым, Яңҡарт ауылынан, Баширова Хәсмиә тигән әбейҙе барып табып, ултырып, ҡарты менән икеһен ултыртып, һөйләшеп, кәңәшләшеп, уның һандыҡ төбөндә боронғо әйберҙәре, боронғо кәмзүлдәре, нимәләре барһы ла бар ине. Ошо әйберен кейеп, район күләмендә үткән смотрҙа ҡатнаштыҡ. Унда мин тағы ла ошо ауылдан беренсе тапҡыр инде ҡурайсы Сәмиғулла бабайҙы алып бардым, Сәмиғулла Зарипов тигән. Шунан һуң Мәҫәлем Галин тигән бер бабайҙы Буранбай тигән йыры менән алып бардым. Ана шунда беҙҙең район күләмендә беҙҙең концертыбыҙ иң ҙур баһа алды. Шунан ҡомыҙҙыла иҫ китмәле ҙур асылыш итеп ҡабул иттеләр һәм беҙгә Северо-Восток буйынса беренсе урынды биреп, ҙур пианино беҙгә бүләк итеп бирҙеләр беҙҙең клубҡа инде. Шунан һуң ҡомыҙ, ана шунан әкренләп райондары уже барыһы ла күрҙе инде. Ҡомыҙға мөнәсәбәт үҙгәрҙе. Ҡомыҙға мөнәсәбәт үҙгәрҙе. Баҡһаң, әбейҙәр, бабайҙар барыһы ла шулар менән шөғөлләнгәндәр икән. Оҫта бабайҙар килеп сыҡты, ҡомыҙ эшләргә булып киттеләр, ҡомыҙҙарҙы уйнаусылар табылып китте. Һуңынан, әнә шунан башлап инде беҙ ансамбль ойоштороп бирҙек. Шулай итеп, Өфө ҡалаһына тиклем барып еттек. Ҡомыҙҙы тергеҙҙем тип әйтһәм дә була инде менә шул заманда. Шулай итеп, Башҡортостандың иң гүзәл төбәктәренең береһе, Әй йөрөүҙән буйҙарында ҡумыҙ, ҡурай уйнаусы юҡ тигән ҡайһы бер тар күңелле мәҙәниәт әһелдәренең төптө хаталы һәм зарарлы фекерҙәрен халыҡтың һәләтле балалары юҡҡа сығара. Ҡурай беҙҙә әле лә бар. Үҫә, тауҙарҙа үҫә. Минең әсәйем гел йыйып ҡайта торғайны. Ҡустым ҡурайға уҡырға ингәс, уның һәр ваҡытта мес башында ҡосаҡ-ҡосаҡ улына ярҙам итеү маҡсатында гел ҡурай йыйып киптерер булды минең әсәйем. Нәғиәйне, һеҙҙең ике орденығыҙ бар тип һөйләйҙәр, ысынмы? Эйе. Ниндәй ордендарығыҙ бар? Ленин ордены, Октябрь революцияһы ордены, знашлыҡтарым бар, әллә исемдәрен белмәйем, онотҡан. Нисә былай оноттоғоҙ? Бик күптән алдығыҙ мені аларҙы? Аны һыйыр һауған ваҡытта алынған булған инде. 73-те. 72, 72-73-те. 72-лә Октябрьская, 73-те Ленин ордены алғанда инде. Мен беләмен әләдерек. Һин һәүсе хәтерең юҡ. Хәтер тарҡала инде әллә һиңә. Һин һөйләшеп утыр, һин не беҙҙең белән итәһең әле. Беҙгә һеҙҙең үҙегеҙҙең яҡтың ҡул эшләре менән дә ҡыҙыҡһынған инек. Ҡул эштәре менә инде һалып ҡуйғанмын, вис матур итеп. Бына барлы үтәжтәй туғайныҡ. Йәш ваҡытта тиһең. Йәш ваҡыттарҙа. Манаһын инде ҡул менән берәме. Келиткалап эштәбеҙ. Аҙаҡ бергәс әйдинәйт итәбеҙ шуны. Шул селтәрҙе. Ул элек эштәр инде. Йыйып күрәтегеҙ әле шул селтәрҙе? Уны нимә ул, өҫтәл ябыуымы? Өҫтәл ябыуы. Искәтер булған инде менә. Эйе, шул. Башҡортса искәтер. Искәтер булып исәптәлә. Эйе. Аҫтынан инде бер ҡыҙылды җәйһәң, аның Бер матур булып сүрәте китә. матур булып ята инде. Сүрәт тиләйе? Шул. Сүрәт билекме? Сүрәт инде. Берек. Ҡарсыҡ кешегә шулай сүрәт тибеҙ инде. Ни булһа ла Ә был тең. сүрәтләрҙе ҡайҙан отоп алаһығыҙ? Ҡайҙан күсерәһегеҙ? Аны ҡарай.
Күсерген. Күсірген те біреуге болала шуны инде шуны әйге бәйлей берәһеңдә. Бір гана алаң да шуңа қара бәйлейін. Онан ялгайын. Ырғақ менен инде тиккене. Әлінгі хуқырлампыла. Хәзерге күк булай түгел бит. Ялттап тұрма. Хәзер аны бәйләмәйдер дә. Бәйдемейдерде. Сәпкене. Тиргенә. Бұны ғани де сурет. Бу караватка бәйләнгән. Караватка бәйләнгән яуып куярга. Хәзер покрывал маған. Покрывал, хәзер покрывал яялар, элек шусыны җәйгәннәрендә. Шулай. Бедің іштер. Элеке Тұрабаран іштер, білмейім. Бір бұлы ташталыр ма, бүтер ме? Мана үрдікке қоя тоған енді бұтта. Анауында. Мана шо үрдіктерге. элек өрдүктәргә куярла торган бит. Қара қаршы. Плита бастарына, Қоя тоғайна шунан. Қаршы тағы. плита бастарына. Қоя тоғайнылар міне. 4 метр. Хәзер ишеп қоймайсығыз. Хәзір муды біткен. Мода бит пара бит. Хәзір муды Мода біткен. бит пара Хәзер бит. модный болғыз келеме. Әллә барып қамасау мұны мәхәлер. Модный болып қоймайынды хәзір. Енді не? Аны елемтіп, еғылып түшті. Ханғы болып, яттағыла. Әйтәһелә түгел Аллаһыла барда. Шулай. Аны дұрысын әйтіп өйдәшір керек, ебет. Шулай. Міне, Ибитеп куя. Мұны ғани. мана тастамалды енді шулай стенаға қоя туғайлық. Міне шулай айтып. Күзге тирәһенәме. Көзгө башына куела торган. Стена, икі тәдіренің арасындағы Ике тәдір арасына шулай куела торган. Тастамал деген әлі хүлгі деген исем бар ма? Yok mu? Bizde. Жоқ, тастамал. Элек тастамал. Бүгін тастамал. Бұл бидеклері шулай айтып кетегіз әнеме деп айтағыз. Бидек бі Кам- сурет ме? Камба. Камбала қабыл деп әйтеміз. Суреттерін. Сүрәттә. Суреттейін. Ей, қалай дейін. Бәте әлі сурет дедер ме? Әлі хізген әме? Сурет деген. Сиске. Сискелер енді ату. Сиске ме? Не деп әйтілі? Сурай үйрен білген сайтан енді. Өзі Ей, Мен әлі. Сискей. сескеләр инде. Мана хәнесе кетіп сигу була, сигудың түрі. Олда комбайндар. Камба енді камба. Ол да камба. Һеҙ йәш саҡта булдымы? Әллә менә ошо сектор һеҙгә бала саҡта ла булдымы? Әллә ошо колхозлашы, һуғыш йылларынан һуң барырға килдеме? Шәдеп Һуғыш йылдарынан һуң ебет. Һуҡыр лампаға тулып ултырабыҙ. Өҫтәлгә бер мендәрҙе һалабыҙ ҙа шул өҫтәлдә ҡыҙҙар кругтап ултыра. Һуҡыр лампа уртанан түпәнән сип менән яҡтыртып тора инде бутта. шул йыйылған ерҙә былай йырлашып та ултыраһығыҙ, шаяртышып та. Юҡ, юҡ. Ништәп йырламаган икән? Йырҙар булғандыр. Мин әле һеҙгә килгәндә генә йырлап алдым әле. Йырҙар элек Инәйемдең йыры тип буларга йырлап бирдем. Сине дигән йырҙы йырланаһығыҙ, инәйегеҙҙең йырын, Беҙгә лә ишеттегеҙ. Һеҙгә лә ишеттерерме икән? Ул матур түгел дә, матур итеп йырламагас. Сылтырғыная, сылтырай, сансан аяқ, ташлап әйдем уалаһын дейіп. Қысқырып тайғыная, бір яраланым, туғанарымы қуанын дейіп. Шылай тұрып, бұлар қалай йырлап алдым әйтем мына. Әлі кейнейімдің йырларын әйтем. Шулай итеп йырлаған булайны мескенем. Уф, Аллах, аны йырлап. Һеҙ күтәрешегеҙ. Матур итеп йырлаһаң кенәйме? Тағы не керек? Ағиҙәлекәй ялҡынай, һауа һалҡын, икәү төшәк инде йөҙәрбеҙ. Икәү төшәк бәбкәйем һайыҙәрбеҙ. Айырылышҡаҡ нисек түҙәрбеҙ тип меҫкенем йырлаған була торған. Шуны әле генә иҫкә алып, быларға йырлап күрһәттем. Мен әйтәм, инәйем, беҙҙең Шимкент таптырҙыҡта шунда барғанда шулай итеп йырлаған була меҫкенем. Инде күп ғүмерҙәр үтте инде. Иҫкә алырға кәрәк. Инәй бит.
Қарурман қараңғы түн, яқшы аттар кәрәк үтәргә. Ей, қарурманды сыққаны сақта, кетіп алдым бар қайын. Ей, айырылмайық дусы қайын. Еш арахандала ерлап берем, үдімнен үдім қысқырып ерлаптай берем, тауышым бүтіп қоймасын деп ойлап берем. Артисттер ғұмыр бе ерлап беріп шуғала алардың тауышы көсілілер тенде есіме түсші тауышы бүтіп қоймасын деп қорқып қысқырып ерлап берем. Қайы бірде яңғыдым болған вақыттала. Тауышы үдгерген хиде хәгін. Үдгергенін хидем. Әлікі хымақ түгіл тауышым. Міне ей бойы бір да ерларға тұры келмені, бірінде де сара өтмені. Мен хағынам ерларға. Ерлахым келе. Вадиға Дәулетшинаның гердары тормыш иптәше Фәрвәз Дәулетшинға бер-бер артлы бу еткерген 6 кызына матур туган yerine орнала. Тырыш, эшшияр, сәмле кеше ул Вадиганың һөйгәне. 36 ел колхозда механизатор булып эшләгән кеше бүген бөтә Салават районы халкы гүк үз кәсебе менән көн күрә. Салават яланына Салават батырдың тактаташын куюсыла ул. Салават төйәгенең ватансы ил һөяре Тархан Заһидуллин агай менән бергә Учалы районынан килтергән мәрмәрде ошо ергә ныгытып куя улар. Югыйһә, Салаваттың исеме илгә кайта башлаган 30-нчы елларда Башкортостандың тау урманлы 4 районын йолкып умырып Силәбе өлкәһенә бирәләр. Салаваттың эзләрен хаклаган булгырдар. Салават яланы Батыр туган Тәкәй авылы кабырталай бүленеп сиг астында кала. Салават Батыр һулаган Көскәнде елгаһының был ягы Башкортостандыкы, аргы ягы Силәбе өлкәһенә карай. Батырның рухын туракларга, горур халкын вакларга туздырырга һаман уктала ике башлы сәмригыш. Ләкин ергә йөрегеп, моңды иркәләп яшәгән Фәрвәз Дәүләтшин туган җир көсөн кешеләргә лә күсерә. Дару үләннәре менән якташтарын давалай. Bir oruna gerek şu ilişkide tuğan ölenler tağıp sular mı davalandım ben. Нинди үләндәр исемнәрен атып китегез әле. Күрһәтеп бәлки монда булсалар. Ничек бия хагызды. Manda ölenler aslanım. Man hani nege indi уже бұл асмаға хәзер. Асмаға каршы ölen. Нинди үлән? Первосвет. Хөтлөгән безнеңсә башкортса инде. Хөтлөгән шон Юлия япрагын шул асмаға каршы. Аснаным хөтлөгән ник әйтәйин действительно. Нишләп асмага каршы эшләнегез? Асмага каршы нишләп иттегез? Идегез. Менің қайны қарт ауырынла аңашыл серіп аңала әстедік деймін ауырмаған кішекела зияны yoğanın. Yılına bir 10 gün 20 gün ісіп қойсаң файдалы. Тагыла нинди үләндәрегез бар? Мына асаным қан тамырларын татартырға шу жүрекке файдалы болды. Мына татарник деген үлен. Шу и машигонный дистей хола бар. Пошкаға. Мына. Шуна. Бұлар шул ашқадан ауырта, ашқадан ешеті берен пирма менен. Бигерәктә нинди дар үләннәрен һорайлар? Нинди авыруларда ярдәм итәһез? Ну, миңа килеләрне шул почкага асынан алар. Почкадан алгас. Ну, смесь почкага кирәк инде, смесь.
Bir үлеңene болмай анда. Үдегенең авыл халкы келем эле райондан да. Авыл халкы келелер, но ситтегелер да шул мени белгендер, өздері әйтелер, хорайлар. Белгендер. Ишиткендер шул. Фариза ага, кишини дабалау ул бик жаваплы иштер бит инде ул. Кеңеш берүү. Жаваплы ла, аны мен дабаланып деп сразу гана айтмайм инде, больницадан карап, анализин алып гына булай гана болмайды инде. Үдегенең улактан тәҗрибәге зур бит инде. Күп дawаханаларда йөргәнһегез. Больницада көп йөрдем. Йөрәк менән йөрдем. Йөрәк менән больницада яттым. Кызларыгыз да беләме шу дары үләннәрнең бик файдалы икәнен? Гөлдәр, Беләләр? Фирүзә. Өзі ятырған. Шу эштә һезгә файда ярдәм итәләрме кызларыгыз әле үдегез үз куллары белән? Үздәре иделәр, әлегеләр постоянно Гөлдәр аслында. Үздәре ятайны. Калкай ярдәм итәин, мин үлеп кайдан? Эшмәм ул. Самың менән күпме ияһегез алар? Ничә килограмм, ничә банка? Юк, шул yetkillik иям инде, күпме. Мин дә авыруга ашып белмәм, күпме гәрәк кышкыга шуңа yetkillik иям, артан йыган юк. Вәдига пай нинди даруы ярата сезнең хатыныгыз? Ул татарник сетва. Татарникте яратам. Мына һөтлүгән менән Фәрваз агай, һеҙ 6 кыҙығыҙ бар шулай бит. Хәҙер мына уларга ла шиктә бирелгәнме һеҙҙең үҙегеҙҙән? Нинди сифатлар күскән ҡыҙығыҙҙа, ҡыҙларығыҙҙа күрәһегеҙ? Хатынығыҙҙа нинди сифатлар күрәһегеҙ? Инәһенән шул ер бейеүгә былай әүәстәрин у яҡҡа. Минән тырышлыҡтары бар вроде, эшкә нигә йәбешәләр. Еренә еткереп ҡуялар инде. Димәк, үҙегеҙ практик яҡтан кеше, ныҡ кеше. Ә мына ижади кеше менән йәшәү һеҙгә күңеллеме тормошта? Ул нисектер һеҙҙең ғаиләгеҙгә нимә өҫтәй? Һеҙ ғаилә башлығы булараҡ. Ну былай күңелле шул ваҡыты менән әҙерәк кенә. Күңелһеҙ алып китәһең. Донъяны берҙән көтөрә торып китә әҙерәк. То гастроль, то нисеп китәләр. Ауыраҡ була инде. Ул яғы ла бар. Һеҙ нәҙекләрме лаһығыҙмы, йыуанымы? Юандалар, нәҙектерин дә аларым. Ивандар настану лекарство. Шулаймы ни? 3 йыл үткәскән лекарство. Юк, таҙатар да шуны туҡмасамаға тип, тышы һыҙырла, тышын алып, туҡмасамаға тип киҫкеләп, туҡмасты йәйеп нисек киптерәң, шулай киптереп ҡуябыҙ. Шунан шуны сәйемаға тип әсәбеҙ. Боронға ла ярай, 3 ярай инде булды. Урыста Дивиасил бит инде. Андыҙ. Андыҙ барда ат үлмәҫ дигән. Эй. Потому что аның лекарственный способ күп. Был урмандан ап ҡайтып ултыртҡаны. Урмандан ҡайта ултыртҡан. Юғиһән баҡсаһыны ҡыла була тиҙәр. Урманда бар ул күп. Алтын тамыр һәм нәмәләр һеҙ беләһегеҙме? Беләм, ул беҙҙең яҡта юҡ та. Юҡ. Золотой көрөн, ул мында юҡ та. Был ап ҡайтып ултыртып ҡарағанығыҙ юҡмы? Юҡ, мин Аралия ап ҡайта ултыртҡайным, 3 йыл үҫтелә ҡорыны. Кейін япраҡлы ине. Кеше ғүмере йыр кеүек булһын ул. Йырың нисек, ғүмерең дә шулай. Шуныһы хаҡ. Йырҙы ла, кешене лә моң йәшәтә. Моң күтәрә икән. Тип йәшәй йырсы, уҡытыусы Бәдиғә Дәүләтшина. Һинең яҙған йырҙарың беҙҙең өсөн аманат. Йөрөүҙән һауан кистең, көҫкәнде һауан эстең. Бөркөт аулап ҡаяла, батырым булып үҫтең. Бөркөт аулап ҡаяла, батырым булып үҫтең. Тыуған илде һөйҙөң һин, илең өсөн көйҙөң һин. Кәрәк саҡта дошманды ҡаратауҙай өйҙөң һин. Кәрәк саҡта дошманды ҡаратауҙай өйҙөң һин.
шәжәрәңді юғалтмай, тыуып тора батырдар, кәрәк сақта ил өсөн, батыр болып қайтырдар. Кәрәк сақта ил өсөн, батыр болып қайтырдар. Хай салават, салават, яқташым һин салават, һинең яҙған йырҙарың беҙҙең өсөн аманат. Һинең яҙған йырҙарың беҙҙең өсөн аманат. Һинең яҙған йырҙарың беҙҙең өсөн аманат.